Paiketan Semeton Agung Jero Kuta ngamargiang pangubaktian miwah upacara majaya-jaya pinaka dudonan acara pelantikan pengurus paiketan periode warsa 2018 kantos 2023 ring pamrajan kawitan Puri Agung Jero Kuta Denpasar. Tetujonnyane mangda ngamolihang karahayuan sajeroning pamargin program-program sane pacang kalaksanayang. Manggala prawartaka pisanan pinaka klihan paiketan Pasemetonan Agung Jero Kuta, Anak Agung Kartika Putra maosang pangempon paiketan Semeton Agung Jero Kuta periode warsa 2018 kantos 2023 sane kapilih saking Pasamuan Agung sane kalaksanayang ring Jero Panti Wibisana tanggal 11 November 2018. Paiketan Semeton Agung Jero Kuta luiripun tedung inggih punika panglingsir Puri Agung Jero Kuta. Paruman panglingsir inggih punika jero miwah jeroan sane akehnyane 23, sane magenah ring wewidangan Denpasar, Gianyar miwah Badung, saha taler paruman prajuru. Samian pangempon paiketan Semeton Agung Jero Kuta akehnyane 84 diri sane nyarengin upacara majaya-jaya wiadin pangubaktian. Tetujonnyane inggih punika mangda ngamolihang karahayuan ring pamargin program-program paiketan periode warsa 2018 kantos 2028. Pamargin upacara saking paiketan Semeton Agung Jero Kuta puniki prasida kamargiang sangkaning pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang pertama, tentu asung wara nugraha Ida Betara kawitan titiang sane malingga malinggih ring Pamrajan Agung, Puri Agung Jero Kuta, sampun sueca ngicenen pamargi, ngicenen kenak rahayu titiang sareng sami, paiketan Semeton Agung Jero Kuta. Hari mangkin, Redite, 26 Mei 2019, jagi kamargiang upacara majaya-jaya. Panglingsir Puri Agung Jero Kuta pinaka tedung paiketan Semeton Agung Jero Kuta miwah para angga Puri Agung Jero Kuta, I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya sane ketah kabaos Turah Joko maosang, upacara majaya-jaya paiketan Semeton Agung Jero Kuta sane mangkin pinaka kaping tiga. Pamargin puniki kalaksanayang nyabran limang warsa manutin AD/ART paiketan inggih punika wajib majaya-jaya ring pamrajan kawitan Puri Agung Jero Kuta, sane pinaka kawitan Semeton Agung Jero Kuta. Kelihan paiketan Semeton Agung Jero Kuta Anak Agung Kartika Putra mapilih malih dados manggala ring periode warsa 2018 kantos 2023. Panyarikan kaampon olih Anak Agung Ketut Agung Karmajaya, taler pamucuk satu kadagingin olih Anak Agung Made Jater Gunarsa. Paiketan puniki sampun mamargi salami 15 warsa, sane pinaka cihna sampun sayan nglimbakang krajegan, taler saha sampun dahat mabuat. Risampun ngamargiang upacara majaya-jaya, para yowana mangdane prasida sayan nincapang kawagedan ring wewidangan Denpasar miwah Badung. Nah, jadinya ada unsur pemudanya, di mana harapan kita bersama, unsur pemuda inilah yang akan ke depannya menjadi tulang punggung daripada paiketan duene puniki. Nah, niki karena paiketan niki menurut titiang kan besar niki, terdiri dari 23 jero. Nah, niki Ida dumun iring titiang nyarengin menggagas adanya puniki ini, tiang kira sudah bisalah berkiprah untuk bagaimana di Denpasar Badung nanti ke depan. Pamargin upacara pangubaktian puniki miwah majaya-jaya pinaka dudonan acara pelantikan pengurus periode warsa 2018 kantos 2023, sane kapuput olih Ida Pranda Oka Gede Karang saking Griya Tampak Gangsul, Denpasar. Artaya, Bali TV.